24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Djasabra 25 di òktober di nuebe or di mainta te un or di mèrdia CMB su Santa Cruz Branch lo ta habrí. Sea ta pa servisionan di préstamo òf mantenshon di kuenta, nos ekspertonan lo t'ei pa yuda bo. Nos ta warda bo pa sirbi bo mihó. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia y bon bini bosnan tur na 90 grado bo kompas den noticia. Awe ku nos ta 22 di oktober. Un felis dushi djaranson. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y manera semper mi ta hunto ku bosonan awe pa komparti ku bosonan tur e noticianan mas interesante, lokal, internashonal, edukativo y semper nos ta sera ku nos noticia positivo. Bo por message mi WhatsApp na 568 9000, follow nos ariba nos Facebook, Instagram y tambe riba cable canal 432. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Renovacion di edificio di utilities ta costando Aruba 16 miyon. A anuncia apertura oficial di Underwater Culture Heritage. Segun Prome Minister Mike Eman lo mehora relacionnan den Reino pa por dirigi Aruba. Y tambe segun parlamentario Dangui Oduber, gobierno no kier acepta cu poder di compra a bay atras. Tambe nos ta bay tin nos noticianan internacional. Maduro ta ordena pa crea un app pa cuida ciudadanonan pa asina nan por reporta tur cos cu nan mira y tende. Y tambe presidente Donald Trump ta exigi DOJ pague 230 miljoen dollar pa casonan di pasado. Y tambe senador di Merca ta papia tocante Hezbollah y comercio di droga na Latinoamerica. Esakinan y mucho mas nos ta bay tin tambe nos seccion educativo y tambe nos seccion di noticia positivo. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Parlamentario Clifford Heiliger tabata dilanti di edificio di Utilities, Edward Chong Center, y ta indica cu como parlamentario nos mester cuida e interes di pueblo y nos mester proteha loke ta di pueblo. E gobierno anterior a presupuesta cuatro miyon pa renoba e edificio, pero awe mester bista cu e gasto ta dieseis miyon, cual ta cuatro biaha mas di loke cu a presupuesta, segun parlamentario Clifford Heiliger, esaki no por. E ta kinan pasobra patras tin e edificio di Utilities y e Edward Chung Center. A pone pa haci renovacion riba e edificio. Gasto, e presupuesto cuatro miyon. Awe, trabounan ta andando, e costo ta dieseis miyon. Cuater bia locual a presupuesta. Kuater bia, dieseis miyon. No ta tin business case, no tin procesonan defini, no tin un objective real. Unda e e otro diesdos miyon a bai? Locual nos a comprende ta cu aparentemente durante e proceso cualkier contratista ta yega por ta wordo instrui door di di e directeur, Ta bin, ta cambia trabou, ta sigui bay dilanti, anto cada bia invoicenan ta bin, nan tin cu paga. Dieseis miyon, mi ke pa pueblo comprende esaki no, dieseis miyon di placa cu ta di gobierno. Placa di gobierno ta placa di pueblo, dus ta placa di dividend cu no a bay gobierno. Pa mustra, na 2019 Utilities a haña diesun miyon na dividendo, na 2021 el a haña 11.4 miyon. Na 2022 el a haña dos miyon i na 2023 el a haña kuater miyon. Utilities a haña 28 miyon, 28.4 miyon florin. Bo sa kuantu di dje a bai pa gobierno? Ni un depchi. Sero. Pero gobierno a tuma medida si. Gobierno a hisa BBO. Gobierno a hisa tur su gastonan. Pueblo a sinti e prijsnan unda cu nos bay, supermercado, hardware store, paña, restaurant, unda cu ta y e prijsnan no a baha te di awe. Pero 28 miyon cu a bay pa utilities cu a desaparece, unda el a bay? Nos sa cu e no a bay na AWSS pasobra e nan a haya placa for di turista. Dus nos sa cu e nan no a bay. Dus un compania cu ta un manera un management company eigenlijk nan distey pa pa maneha, pa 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 sluis door, pa duna informacion, wak esaki ta e direccion gobierno ke bay. Bo tin bo raad van commissarisnan cu tin cu controla. Cu enan tambe nos a wak cu cos a bay malo. Den lugar di controla e compania, den lugar di haci nan trabou di di zorg cu web, Elmar y tur e otro companianan bou di utilities ta funciona, no. Nan a bringa web shete aña largo. Web no ta ta mag di bay den ningun proyecto di renewables. Tambe parlamentario ta lamenta cu e Raad van Commissaris di Utilities en bes nan proteha e placa di Aruba, nan a bringa web pa cambia e statuto. Y lamentablemente Utilities a forsa web pa cambia statuto siendo cu director di web a nenga y tabata casi pa perde su trabou, segun parlamentario Clifford Heiliger. Mi ta bin bek riba esei djiski. E Raad van Commissarisnan den lugar di proteha, ki nan bai hasi? Nan brinka web pa kambia statuut. Utilities a forsa web pa kambia statuut. Direkteur di web a nenga, nan a menas'é segun mi dos tres bia pa kit'é. Te na ultimo sindikato a bai i a menasá e utilities ku si nan hasié den privá i públiko, nan ta pone trabou abou. I asina e direkteur a mantené su trabou. Pero Utilities tòg a bai, segun mi ta seis di febrüari statutonan di e aña aki statutonan a wòrdu kambiá. Dus nan a wòrdu kambiá despues ku gobièrnu a kambia, despues ku bo aandeelhouder a kambia, esun ku a apuntá bo a kambia, bo ta bai hasi kambio di statut. I den e kambio di statut a pone ku, i e pregunta e maha un rato pasá, A pone ku e sinbergwensanan aki a kambia di tal manera ku e statuto a yuda nan, e kambio di statuto ei a yuda nan den e kambio den e kaso den korte. Unda sali ku un raad van commissaris ta den dienst di un bedrijf, e t'ei pa monitor e bedrijf, e t'ei pa kuida, e t'ei pa zòrg ku kosnan mester bai manera ku e bai. Pero no, awor aki e ke bai den dienst, e ke un salario, e ke seguridat di trabou. Algun di nan ta asta penshonado i nan ke seguridat di trabou. Bo sa kuantu hende no tin seguridat di trabou? Pero nan penshonado ke seguridat di trabou. Esei no ta nan tarea. Nan tarea ta kuida interes di e kompania. Nos ta yama e kos ei koi sinbèrgwensa i mi ta bai mas leu. Si bo tuma pakiko kambia statut a bin ku are. Aruba Renewable Energies. Aruba Renewable Energies ta e kompania ku lo mester bai hasi windmolen, zonnepanelen o loke sea, bateria, loke sea ku web tin mester pa futuro. E ta bai sosodé dor di are. Dikon are a bin? Pasobra Utilities a purba di hasié promé ku a kambia statut, pero nan a dal den un muraya pasobra e staf, e sindikato di staf di web a hiba nan Ministerio Públiko. Ounke Ministerio Públiko a bisa ku nan no ta un partido ku por entregá keho, mi ta kere e mensahe e mensahe a yega Kokolishi, anto nan a par'é. P'esei nan lanta are. Nan lanta are paso e ora ei nan por circumvent, nan por pasa rond di e sistema i tog hasi negoshi. Y den otro noticia, Pancho Geerman, director interino di Museo Arqueologico Nacional di Aruba, a anuncia apertura oficial di Underwater Cultural Heritage, UCH, cu lo cuminsa Na momento cu ta papia di un arceologia maritimo, ta papia di diferente desaroyonan abou di lama. Pancho Geerman, director interino di Museo Arqueologico Nacional di Aruba, ta splica. Pa museo e ta hopi importante pasobra bisa te awor ekinan e parti aki no a haña mucho atencion. El a haña atencion pero masha poco. Y ora bo ta papia di arqueologia Bisa maritimo, e no ta bou awa, so maritimo tin ke aber ku tur lokual ku tin ke aber ku awa, kende nos posnan tambe, nos wafnan. E ta un área ku falta hopi investigashon, pero pa bo hasi investigashon bo mester sa tambe kon bo ta investigá. I un di e rekisitonan ta ku bo mester por sambuyá. I no ta tur hende por sambuyá i e no ta sambuyá pa rekreo, nan ta haña bisa téknikanan speshal kon pa bo midi i pinta bou awa tambe. Dus e ta sumamente importante pa kompletá bisa e konosimentu ku nos tene. Nos a kuminsá akinan, bo ta traha ku personanan ku ta traha ku fundashon òf organisashonnan direktamente ligá ku konservashon di naturalesa i konservashon di kultura. Banda di esei, den e kaso ku nan tin algun partisipante ku ta di bisa skolnan di sambuyamentu i na Aruba mes nos ta traha huntu ku un skol di sambuyamentu. I e ta un proseso ku bo mester kuminsá, e ta kuminsá tiki tiki manera bo ta benta un piedra den awa anto e ta kuminsá kore asina bo tin ku wak. Pero básikamente kuido di bisa naturalesa i kuido di herensia ta un responsabilidat di kada un. Lokual ku ta sosodé ta ku na final e partisipantenan mester Presentá un plan komo kon nan ta bai manehá un sitio. Kinan nos a skohe Pedernales i e maneho ei ta un ehersisio. Naturalmente tambe bo tin leinan ku ta den den desaroyo i e leinan aki lo mester pasa parlamento. Kiermen e ta un proseso bastante largo pero ku si ta kaminando riba diferente nivel. Bo mester por sambuyá i di dos awor kinan nan ta haña entrenamentu spesífiko Pasobra hasi investigashon relashoná ku awa ta otro ku relashoná ku tera. Tabata Pancho Germán, director interino di Museo Arqueológico Nacional di Aruba. Minister Gerlin Cruz ta contento di por forma parte di e proyecto Underwater Cultural Heritage. E mandatario a haci e opening oficial y por bisa pa un siman largo Reino ta presente na Aruba unda cu ta cuminsa cu e lesnan den teoria pero lo hasi e parti di práktiko tambe. Mainta en berdad asina mi tawata tin e oportunidad pa haci e apertura oficial di un training cu ta tuma luga na Aruba unda cu tur e islanan di Reino a uni pa cu esaki. Nos tin representante di Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, Corsou, Boneiru, a base di locual cu ta nos responsabilidadnan cu nos tin ariba e proteccion di nos herencia cultural bou di awa, esaki ta eigenlijk nos ta aliado di esaki por medio di Nacionnan Uní. E tratado aki ta pone tambe of ta eigenlijk incentiva pa e islanan aki Kontinuamente ta aktivo den eduká nan mes i tambe hasi trainingennan pa nan sa kiko presis eigenlik ta lokual ku nos tin komo herensia bou di nos awanan, bou di lamá, i kon nos por kuida esaki eventualmente. Esaki ta bai nifiká ku pa un siman largu Reino ta uní akinan na Aruba i nan lo ta hasiendo vários training pero tambe despues Nan lo bai hasi eigenlijk lokual ku ta e práktika den awa tambe i nan ta bai wak i siña konosé kiko tur nan ta topa bou di nos awanan ku eventualmente klaro e intenshon ku esaki ta duna un resultado ku nos ta bai protehé esaki tambe. Ke men no ta solamente e islanan individualmente pero sino komo Reino nos tin ku kumpli ku lokual ku ta ya, e reglanan ku ta stipulá den e tratadonan aki. Dus esaki ta un inisiativa i ta wòrdu eigenlijk finansiá tambe dor di e Agentschap Hulandes ku koperashon di Mana Aruba. Mi ta sumamente kontento pa wak pasobra esaki ta un parti di eduká e komunidat i e pueblo tambe riba e aspekto di protekshon pero tambe den e aspekto di sostenibilidat turístiko, no. I esakinan ta mi ta kere Procesonan importante cu ta trece mas informacion pa comunidad, kico ta biba bao di nos awanan, kico ta kico nos mester sa di proteha y kico nos mester haci pa proteha esakinan tambe. Dus sumamente contento di tawata tin e oportunidad y hopi bunita pa bo wak kico e ta ora cu Islanan den Reino ta uni y pa traha ariba topiconan asina importante p'e desaroyo y e futuro di nos pais pasobra esaki tambe ta un aspecto hopi importante educativo. Y segun Prome Minister Mike Eman e direccion cu avp Futuro ta scoge ta pa tin un miho laso cu Hulanda. Segun e mandatario dor lo tin un miho laso cu Hulanda ta e manera cu Aruba lo bai den bon direccion. Nos tin liñanan grandi di pensamentu ku ta dirigí e gobièrnu aki i riba kada un di e puntonan ei tur dia nos ta hasiendo avansenan importante pa asina nos komunidat por rekuperá tambe su konfiansa den polítika, rekuperá tambe konfiansa den kompromisonan ku ta wòrdu hasí ku nos komunidat. Nos a bisa ku nos lo enfoká riba mehorá e relashon den Reino i por bisa despues di e diferente bishitanan tantu di Minister Gerlin Croes i despues di mi persona i tambe di Minister Wever i dentro di korto Minister Herdé na Hulanda e fundeshi pa un relashon nobo ku Reino kaminda ku lo tin koperashon lo tin tambe partisipashon di Hulanda riba diferente fondonan hopi hopi grandi pa lokual ta trata entre otro energia di Aruba. Nos ta mira ku e esfuersonan ku nos ta hasi ta dunando kontenido. Nos a pone komo meta prinsipal di e gobièrnu aki mehorá e poder di kompra di nos konsiudadanonan i nos ta mira ku nos konsiudadanonan ta reakshoná sumamente positivo tambe riba e promer impakto ku desishonnan di nos gobièrnu a hasi ariba poder di kompra i dentro di korto nos lo ta den parlamento pa anunsiá e diferente oumentonan adishonal ku nos lo duna na entre otro nos penshonadonan pero tambe esnan mas vulnerabel den nos komunidat. Den e mesun konteksto di kompromisonan grandi ta renobashon di nos sentronan di siudat, renobashon di nos barionan. Nos a anunsiá poko di e renobashonnan grandi ku ta bai tin di bario, kaminda ku nos ta bai renobá Bushiri, nos ta bai renobá De Vuist. Mayan nos ta duna inisio tambe na un groot onderhoud na Mabon. Ke men e puntonan ku nos a bisa ku nos ta pone komo puntonan di prioridat, kada un di nan ta kanando manera ku nos a primintí i otro aña nan lo haña un refuerso mas grandi ainda ku nos a aloká tambe un fondo basta impreshonante pa lokual ta invershonnan ku nos ta hasi. Minister di Finanzas y Economia Geoffrey Wever elabora riba e intencion di e renovacion den Caya Grandi. Segun e minister, e plan pa Kaya Grandi ta un plan di gabinete avp Futuro y lo bay tin cambio den centro di ciudad. E ta haci un yamada na arkitektonan pa forma parti di e destaho publico. E ta parti di un un vision cu Gabinete avp Futuro a pone su dilanti, basá riba un fundeshi cu a originá hopi tempo pasá bo gabinete di señor Eman y nos a continuá cu e trabou ey y a resultá den e renobacion di e area di Columbusstraat, Wilhelminastraat, usando hasta e mesun arkitekto ku e tempu ei tabata enkargá ku e desaroyo di sentro di siudat. I nos ta wak ku esaki a kai den bon tera tambe serka por ehèmpel e komersiantenan den e área. Fin di siman tabata tin un ya un evento hopi eksitoso, outéntiko, kaminda ku komunidat a bin a respondé i a partisipá huntu den e proyekto ku ata a organisá, kaminda ku nos a krea E área di infrastruktura, awor ki komersio a sigui i a perkurá ku tabatin un evento asina bunita i bo ta wak ku e invershon a a duna su frutanan i a bira algo suksesful. Awe nos ta bin pa anunsiá ku Gabinete Ave Futuro ta kontinuá ku esaki i ta duna kontenido real na e kompromiso ku ta bai renobá òf sigui renobá e sentro di di Oranjestad. I awe nos ta anunsiá un un destaho públiko kaminda ku nos ta invitá arkitektonan, pa nan duna nan ideanan kon pa bai renobá e resto di Wilhelminastraat. E invitashon ta pa nos arkitektonan lokal partisipá, entregá nan mihó mihó oferta, nan mihó rendering, pa asina un komishon di di komersiante i representantenan di gobièrnu por eligí e konsepto di mas bunita. I e persona ku gana e ora e destaho aki, e arkitekto ku gana e destaho, ta bai haya e oportunidat e ora pa prepará ful e diseño, e bestek, kon e área mester keda, kaminda ku mester tin hopi aksento pa mata i tambe pa duna e infrastruktura pa e por bira e sentro kulinario di nos kapital. Nos kier pa Wilhelminastraat tin mas restorant, mas terasjes, ya nos ta wak esaki kaba, pero nos ta bai krea e resto di. Infrastruktura pa komersio por sigui i pa nos por tin un parti di nos siudat kompletamente renobá. Tabata Ministro di Finansas i Ekonomia Geoffrey Wever. Siguiendo ku mas notisia lokal, parlamentario Dangui Oduber ta indiká ku Banko Sentral a hasi un enkuesta di e konsumidor riba nos ekonomia. E ta elaborá riba esaki. Banko Sentral a hasi enkuesta riba e konfiansa di konsumidor konsumidornan riba nos ekonomia i pakiko nos ta preokupá pasobra ta Banko Sentral su resultado di enkuesta ta konfirmá loke nos a bin ta bisando e último shete lunanan di e gobièrnu di avp Futuro. E gobièrnu aki di avp Futuro a hiba un kampaña i nan a pone den nan programa di gobernashon tambe ku nan lo mehorá e poder di kompra, nan lo baha kosto di bida, nan lo perkurá pa no tin inflashon i nan lo perkurá pa baha tur e preisnan den supermerkado. Nos ta kòrda kon Minister Geoffrey Wever a bisa ku frishider na Aruba ta bashí i nan lo perkurá pa yena e frishidernan bèk na Aruba. I esaki ta resultado di e enkuesta ku a wòrdu hasi, Koopkracht Arubano verder uitgehold. 88% di e respondientenan a indiká ku nan por nan por kumpra ménos kompará ku seis luna pasá. Nan por kumpra ménos pasobra e kosto di bida a subi eksplosivamente manera nos a bin ta bisando. No tin kaminda mas pa skonde pa sla di preis. Esaki ta loke e enkuestador e e respondientenan a kontestá. Vooral de gestegen kosten van levensonderhoud drukken zwaar op huishoudens. Esaki ta konfirmashon di loke nos a bin ta señalando ku kosto di bida a oumentá desde ku gobièrnu di avp Futuro a kuminsá goberná e pais, poder di kompra a bai atras, tin inflashon, nos tur ta rekonosé esaki, ménos Minister Geoffrey Wever. El a bisa nos den Parlamento ku 99 por siento di preis na Aruba no a subi. Imaginá bo un minister di Finansa i Ekonomia kon deskonektá, desorientá i en denial bo ta ku bo no ta aseptá i bo no ta rekonosé ku poder di kompra a bai atras bou bo gobièrnu. Despues di seis, shete luna di gobernashon di avp Futuro nos por konkluí ku nan a gaña e pueblo aki pasobra nan a bisa ku nan ta bai mehorá e poder di kompra, mehorá e kalidat di bida. Bai inflacion, bai prijs den supermercado, pero awe E realidat ta otro. Awe, pobresa ta kresiendo i nos tin un minister Wever man krusá. E lider di fraccion di PPA Edward Pieters a tuma nota cu colega Carlos Bermudez di avp a elogia pensamento pa yuda estudiantenan cu ta studia den exterior pa bin bek Aruba y cu Aruba mester por percura pa nan por haña facilidad pa por logra pa nan tey bek. Lider di fraccion di PPA ta asombra cu e reaccion y e ta splica dicon. A trese padilanti tokante di e brain gain pa yuda e studiantenan bin bek, perkurá pa vivienda, perkurá pa trabou i el a apoyá òf el a haña e desishon, e moshon ku señor honorabel miembro di Tweede Kamer na Hulanda, Raoul White a entregá, uno hopi bon pa nos studiantenan. Anto. Kiko e e esaki ta enserá? Dus e moshon ku señor Raoul White a a entregá ta pa nan por haña un tipo di dispensashon, un tipo di kwijtschelding pa loke ta studiantenan ku di e paisnan kas i BES-eilanden ora nan bai studia na Hulanda nan bin bèk traha pa Aruba dentro di un término pa nan por haña un tipo di kwijtschelding. Anto anos ora ku Señor Raoul White di GroenLinks y Partij van de Arbeid a trece esaki padilanti, logicamente nos a para su tras. Pakico nos a para su tras? Pasobra nos tambe tine den nos plan Nos Aruba 2050 caminda cu nos kier, nos ta desea pa nos studiantenan por bolbe bek pasobra nos sa cu esaki ta yuda cu e brain gain pa nos por haya mas studiante na Aruba, mas profesional pa hiba e comercio aki padilanti. Sin embargo, mi tin ku trese padilanti ku na 28 di mart nos a trese un moshon mará na e presupuesto di pais Aruba dia 28 di mart. Nos a trese un moshon kaminda ku nos a ilus òf nos a pone urgi gobièrnu pa den aña 2025 hiba kombershonnan ku duo na Hulanda Pa por haña un tipo di redukshon di interes, no di kueskel, redukshon di interes pa studiantenan ku ta terminá nan estudio, sea mediano òf profeshonal halto, profeshonal mediano, eksitosamente i krea posibilidat di un periodo di grasia di sinku aña pa ora nan por yega nan por instalá nan mes, anto despues di sinku aña pa nan por paga esaki bèk. Entonces ta un moshon hopi mas agradabel pa e studiantenan. Pero kiko nos ta mira? Meskos ku bia pasá m'a mustra tokante San Nikolas, nos a mira ku Bermudez a vota kontra. I banda di esaki tambe nos ta wak ku señora Tomasia ku tambe bia pasá mi a trese padilanti ku a vota kontra di e moshon pa San Nikolas, tambe a vota kontra di e moshon aki. Tabata lider di frakshon di PPA, señor Edward Pieters. Recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe New India Assurance ta cla pa yuda bo cu tur bo seguronan cu bo mester sea pa update nan of esnan uh, cu bo mester sea pa traspasa esaki pa New India Assurance cuadra pasa cerca nan of yama nan. Cuts and Curves ta habri for di 5 di mainta te cu 10 or di anochi. Pasa nan pa bo move pa e mihó vershon di bo mes. Perkurá pa bo salud, shownan. I tambe Subway tin nan shete sukursalnan kaminda bo por pidi bo pan perfekto di proteina i berdura. Bo por hasi e wrap tambe. Pidi el asina ku bo ku bo sopi. Bo por pidi tambe bo koi bebe. I asina bo ta kla pa bo tin bo bo sop di dia. Laga nos bai un break y ora nos bin back nos lo continua cu nos informacionnan internacional. Caminda nos lo papia tocante presidente Maduro cu a crea un app, un aplicacion pa asina tur e ciudadanonan por reporta tur cos cu nan mira y tende. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrnè shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo kòfi fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Hoy nos stay back y laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia internacional ya cu esaki ta bay di e presidente Maduro cu el a ordena pa crea un app pa su ciudadanonan pa asina nan por reporta tur cos cu nan mira y tende. Presidente venezolano Nicolás Maduro a ordena pa crea un aplicacion di celular nobo pa su ciudadanonan por reporta tur cos cu nan mira y tur cos cu nan tende durante 24 ora pa dia. E aplicacion lo ta conecta cu e sistema VenApp cu a ser lansa na 2022 y lo permiti pa tur hende manda informacion directamente na e Forsa Armá Nacional Bolivariano y e Unidad Comunal di Milicia. E anuncio ta bin den un momento di hopi mas control social y tension politico interno y externo. Organisacionnan di derecho humano ta adverti cu e medida por wordo usa pa vigila y divulga opositornan, loke ta pone den peliger e privacidad y libertad di expresion. Den practica, e plan ta pa busca fortificacion pa fortifica e vigilancia di ciudadano y militar bou di argumento pa proteha e seguridad nacional. Presidente venezolano Nicolas Maduro ta splica. Siempre lo han hecho, pero jamás ningún gobierno anterior desde que la CIA existe dijo públicamente que mandaba a la CIA a matar, a derrocar y a acabar a los países. I think President Trump believes that uh, Nicolas Maduro is an illegitimate president leading an illegitimate regime. Yo solamente digo, nuestro pueblo está claro, está unido, está muy consciente, tiene millones de ojos y millones de oídos y tiene la forma para que nosotros volvamos a derrotar esta conspiración abierta contra la paz y la estabilidad de Venezuela y ganemos la paz y la estabilidad a la cual tiene derecho el pueblo de Venezuela de esta burda, burda y grosera política intervencionista para cambio de régimen. Y siguiendo cu mas noticia similar, Senado di Merca ta papia tocante Hezbollah y comercio di droga na Latinoamerica. Durante un audiencia den Senado di Merca, un grupo di senador y experto a participa y a papia entre otro tocante e rol di Hezbollah den Latinoamerica. Segun ex oficial tesorero di Merca, Marshall Billingsley, lo tin documentacion cu ta mustra cu e gobierno di Venezuela tabata otorga contractnan na e companianan di frente di Hezbollah for di 2001 y ora Maduro a tuma control, E alkanse i profundidat di e presensia di Hezbollah na Venezuela a ekspandé drástikamente, asina e eks ofisial Marshall Billingsley a bisa. Billingsley ademas a bisa ku un sentro di entrenamentu paramilitar lo a wòrdu konstruí riba e isla Margarita di Venezuela i ku supuestamente pasportnan a wòrdu emití na operativonan di Hezbollah i algun di nan segun informe a biaha pa Merka i a mantené lasonan direkto ku e grupo. Ekspertonan presente na e seshon tambe a destaká e presensia di Hezbollah na Colombia i otro eks ofisialnan di tesorero di Matthew Levitt a señalá ku. e coordinacion entre gobiernonan di Merca y Latinoamerica pa atende e menasa lo a baha compara cu administracion anterior. Y tambe Trump ta exigi DOJ pa pag'é 230 miyon dollar pa kasonan di pasado. Presidente Donald Trump ta exigi mas o menos 230 miyon dollar di e Departamento di Husticia, DOJ, pa investigacionnan conduci durante su presidencia y e gobierno di Biden, segun The New York Times a informa. Presidente Trump a expresa incertidumbre riba e proceso di areglo bisando, Den un manera mi ta demanda mi mes. Y el a bisa cu e Departamento di Husticia debe placa pa daño y perhuicio. Sources tell ABC News that President Trump is now pushing the Justice Department to pay him $230 million in taxpayer money for past investigations involving Trump, including the Russia election interference investigation and the classified documents case involving what was found at Mar-a-Lago. The U.S. taxpayers would foot the bill here, and here's Rachel Scott. Tonight, sources tell ABC News President Trump is pushing for the government to give him $230 million, a wholly unprecedented personal payout from the American taxpayers as compensation for the federal investigations he's faced. The president says the Justice Department owes him. I guess they probably owe me a lot of money for that. probably, yeah, that's true. That's very interesting. President Trump filed claims against the Justice Department in 2023 and again last year. One about the investigation into his campaign and Russian meddling in the 2016 election. The other concerning the FBI search of his Mar-a-Lago home, where agents removed boxes of classified documents Trump had taken from the White House and kept in a storage area, a ballroom, and even a bathroom. The president calling himself a victim of malicious prosecution, claiming his privacy rights were violated. If the settlement goes through, he would personally collect nearly a quarter billion dollars from American taxpayers. If I get money from uh, our country, I'll do something nice with it, like uh, give it to charity or give it to the White House while we restore the White House. And we're doing a great job at the White House. The Justice Department officials who would likely have to sign off on the settlement were once President Trump's own personal lawyers. Attorney General Pam Bondi and her deputy Todd Blanche. They recently stood with the president in the Oval Office as he acknowledged the extraordinary situation. They raided my house in Florida. It was an illegal raid. I have a lawsuit that was doing very well, and when, when I became president, I said, I'm sort of suing myself. I don't know what do, how do you settle the lawsuit? I'll say, give me X dollars, right? And I don't know what to do with the lawsuit. It's a great lawsuit, and now I won. It sort of looks bad. I'm suing myself, right? And again, David, this is an unprecedented situation that would likely require the DOJ officials who once served as the president's own personal attorneys to sign off on that $230 million payment to the president. Tonight, the Justice Department tells us they will follow the advice and guidance of career ethics officials. Laga nos bai pa un noticia internacional ayanan na Peru. José Jerry ta declara estado di emergencia pa combati criminalidad den Lima y Callao. Presidente interino di Peru, José Jerry, a declara un estado di emergencia pa 30 dia na Lima y Callao, Peru, pa enfrenta e criminalidad cu ta subiendo. E forsanan armá lo yuda polis ku patrolnan i lo implementá medidanan manera restrikshon pa dos hende riba un bròmer i mas kontrol den kasnan di prizon. E desishon ta pa buska restourá e seguridat, ounke ekspertonan tin duda riba e efektividat segun nan eksperensianan di pasado. Estas protestas encabezadas por, en su mayoría, por jóvenes de la generación Z. Yo te pregunto, ¿representa esto una nueva forma de movilización social en Perú? Pero bueno, tampoco está alejado a lo que está pasando en otras partes del mundo y tal parece una tendencia global. Tú, no, tú me lo dirás. Así es, yo acabo de escribir un artículo precisamente sobre estas movilizaciones de la generación Z, es decir, los jóvenes nacidos a mediados de los años 90 y hasta mediados de los años 2000. Esto es un fenómeno mundial que empezó hace más o menos unos dos años, pero ha recrudecido en los últimos meses. Lo hemos visto en Nepal, lo hemos visto en Indonesia, lo hemos visto en Timor del Este, lo hemos visto en Marruecos, lo hemos visto en Madagascar y en América Latina lo hemos visto en Paraguay y, y de manera mucho más prominente en Perú. Han provocado ya la caída de tres mandatarios. A mediados de septiembre renunció el primer ministro en Nepal. Eh, recientemente esta semana hubo un golpe de Estado en Madagascar que destituyó al presidente y en Perú fue uno de los factores, no el factor, pero fue uno de los factores que contribuyó a la destitución de eh, Boluarte como presidenta del Perú. El elemento central que gatilló la destitución de Dina Boluarte, además de su bajísimo nivel de popularidad y de su desprestigio y de sus escándalos de corrupción, fue que no tiene control, no tenía control del gravísimo problema que es la violencia y la criminalidad en Perú. Y si el presidente interino Geri no logra poner control rápidamente en materia del crimen organizado, la generación Z ya ha dicho que va a estar en manifestación permanente. El gobierno está contemplando la posibilidad de decretar estado de emergencia para controlar, dice, la criminalidad, pero en realidad para controlar las protestas. Y entonces tenemos un presidente interino con bajísimo nivel también de, de popularidad, con mucho desprestigio. Este es un presidente interino que tiene una causal por violación que ha sido archivada y también acusaciones de enriquecimiento ilícito. Una calle muy caliente, un crimen organizado que le está dando fuertes dolores de cabeza y un parlamento, un congreso en el cual Geri no tiene mayor control. Y siguiendo tambe cu otro noticia internacional y cu tambe ta hala hopi nos atencion, titula Carta Habri ta pidi pa prohibicion di desaroyo di AI. Awe e Instituto di Futuro di Bida, Future of Life Institute, a publica un carta habri cu ta pidi pa un prohibicion di desaroyo di superinteligencia, AI, te ora cu un consensus cientifico amplio, medidanan di siguridad y sosten publico fuerte surgi. Prince Harry, Duke di Sussex y su casá Meghan ta entre esnan cu a firma. Esnan cu e firmantenan ta adverti cu e tecnologia por yega den un pa dos aña caba, citando riesgonan manera obsolencia economico, perdida di libertad, menasanan di seguridad nacional y posibel, scucha bon, hasta posibel extincion humano. Entre e firmantenan tin pioneronan di inteligencia artificial manera Joshua Bengio, Geoffrey Hinton, banda di figuranan di media di e banda drechi Steve Bannon y Glenn Beck, mas lidernan cultural, cultural manera Joseph Gordon-Levitt, Will I Am, Steve Wozniak y Richard Branson. Max Tegmark ta bisa cu e carta um, lo yuda pa debate denter di e comunidad di inteligencia artificial, mientras cu analistanan ta señala cu yamadanan similar den pasado no a wordo atendi y cu ta improbabel cu companianan grandi di inteligencia artificial lo frena e desaroyo. Mirando mas leu cu e peticion aki, e firmantenan ta adverti cu dañonan di AI generativo, manera por ehempel mal informacion y impacto riba salud mental, ya caba ta empeorando mientras cu lidernan clave Sam Altman y Elon Musk a keda ausente di e carta aki. Curiosamente, ora nos bay busca video di noticia over di e topico aki mes, nos a haya videonan di un y dos aña bieu, un y dos aña pasa so. Dus um, e berdad ta cu ya caba tin yamadanan pa añas cu ta wordo ignora Tocante di e tema aki. Ya nos mes tambe a trece varios um, noticianan uh, di e parti cu AI tin como e efecto negativo cu AI tin den um, nos comunidad y internacionalmente, mundialmente. Awo, kiko boso na mes ta pensa tocante di esaki? Laga nos sa. Bo por message nos na 568 9000 pa nos comparti cu bosnan tambe cu e publico tocante boso um, pensamento tocante e desaroyo di AI superinteligencia. Y siguiendo con más noticia local, deportivo, Fitville ta regresa a Aruba cu competencia internacional di CrossFit. William Erasmus, presidente di Functional Fitness Federation Aruba, ta anuncia un edicion nobo di Fitville, cu lo tuma lugar 25 26 di october na Marinierskazerne, dus e fin di siman aki. Evento lo reuni atletanan local y internacional den e competencia di CrossFit. William Erasmus, presidente di Functional Fitness Federation Aruba, ta konta nos. E evento Fitville esaki lo bira di nuebe edishon di e kompetensia. Nos ta tin un aña ku nos a hasié online dor di Covid, pero esaki lo bira eigenlijk e ofishalmente di nuebe edishon. Nos tin añas ta organisando e evento aki, hopi eksperensia pa organisá e evento aki, un tim lokal ku ta organisando i poniendo un evento di e magnitud aki na Aruba pa añas caba y cu intencion di bira mas grandi. Mi tin cu menciona tambe cu evento aki ta evento di Functional Fitness licencia pa International Functional Fitness Federation y Functional Fitness Federation Aruba. E evento ta tumando lugar e weekend aki 25 y 26 di october. na Marinierskazerne. Nos tin un par di aña kaba ku nos ta partner up ku Marinierskazerne pa e evento aki organisatoriamente i e ta un partnership ku ta bayendo tremendamente bon. Mi tin ku gradisí nan inmensamente pa e apoyo ku nos ta hasiendo, hayando pa nos por organisá e evento aki. Functional Fitness, kiko e ta enserá? E ta enserá loke tur hende konosé di bou di CrossFit. Nos ta hayendo atletanan ku ta bin partisipá di Boneiru, Kòrsou, Surinam, Trinidad, Merka, Hulanda i asta Alemania ku ta bini hende aña aki pa partisipá. Nos tin ongeveer un total di doshen, mas ku doshen atleta partisipando den e aña aki. I e parti mas hopi esensial di e aña aki tambe ta ku nos ta introdusiendo un evento nobo, kual ta Hyrox. Nos ta hasiendo un simulashon di e tan konosí Hyrox i esaki ta e promé aña ku nos ta introdusiendo esaki. Nos a haya un bon akohida. Hopi hende na Aruba a kuminsá praktiká e deporte aki tambe i ta preparando hopi bon pa ben partisipá. Wèl, Fayetteville ta tin diferente kategoria i Hyrox tambe tin diferente kategoria. Den Fayetteville, den e championship di Fayetteville nos ta bai haya RX, kual ta e kategoria mas alto. Nos ta bai haya Intermediate, kategoria mas abou, i Scaled pa beginners ku ta kuminsá i tin gana di kompetí i partisipá. I ora nos ta duna nan espasio pa nan por partisipá tambe. Fayetteville tambe ta dos dia, e ta bai ta djasabra i djadomingo i e dos eventonan aki ta bai tuma luga simultaneamente. Ainda tin chèns pa drenta Marinierskazerne dor di sirkumstansianan òf high alert ku mariniers ta enkontrá nan mes awor aki. Mester yena un formulario, un link ku bo sta haña riba nos Facebook òf social media Instagram. Bo ta yen'el pa bo por drenta kazèrna. Tur hende, tur mucha ku kier bai wak e aktividat, apoyá konosirnan, familiarnan, lo mester yena e formulario aki pa drenta. I dor di high alert tambe ta hopi esensial ku una bes bo drenta, bo sali, bo no por drenta bèk. E koordinador di evento Fitville, Ronald Speyer, ta duna di konosé ku na Aruba pa promé biaha ta introdusí Hyrox. Boso no sa kita Hyrox? Wel, tin atleta ku lo yega Aruba spesialmente pa partisipá den e evento aki. E atletanan lo bini for di Boneiru, Kòrsou, Surinam, Trinidad, Merka, Hulanda i asta di Alemania. I tin mas ku doshen atleta partisipando e aña aki. Esaki ta bai ta un bunita eksperensia, Ronald Speyer, koordinador di e evento, ta splika nos. E evento Hyrox ta e promé aña Cu nos ta organisando Hyrox kinan na Aruba. Esey ta eigenlijk un deporte nobo kinan. Na Europa, na Merca e ta basta grandi. Nos tin par di atleta cu ta, of tin atletanan di Aruba cu ta participando na na Hulanda. Y esaki ta eigenlijk e prome evento kinan na Aruba cu. E ta bai ta den grupo di dos, dus e ta eigenlijk duo's, bo tin duo's female of duo's male. Dus e ta kon e kon e ta kon e ta ta eigenlijk bo tin eight stations y prome ku kada station bo mester bai kore un kilometer. Dus ta un kilometer y bo tin station one, un kilometer y bo tin station dos. Y e ocho stations nan ta semper mesun kos, semper mesun movements. For example, e prome station ta semper un skierg. Dus esei ta bo mester bai riba ski, bo mester un un distancia di duizend meter, despues bo bai bo por bai kore bek. Despues atrobe bo bo mester bai kore stations, pero e stationsnan semper ta den e same format y e same movementsnan. Y si e goal ta eigenlijk pa kaba full e workout ei, dus e koremento ku e stationsnan as fast as possible. E ta un workout ku hopi bia ta dura mas ku un ora, dus nan ta wak e mas manera un endurance sport, dus e ta un bon combination di functional fitness y coremento. Dus nos ta hopi excited pa organize esaki y nos tin hopi plans pa otro aña tambe pa haci un longer weekend pa e evento di Hyrox. E bia aki ta bai ta riba djasabra, e Hyrox event ta bai ta riba djasabra, djadomingo ta bai ta e CrossFit. Dus e Hyrox ta djis un dia. Esei ta Ronald Speyer, coordinador di e evento Fitville. Y laga nos continua cu noticia educativo y awe ta titula Exposicion na plomo antiguo por a forma evolucion humano. Asina mes, um, dia 5 di oktober, un estudio publiká den e revista Science Advances a haña ku eksposishon na plomo, esei ta lood, por a forma e selebro, komportashon i idioma humano, ku fosilnan te ku dos mion aña bieu for di Afrika, Asia i Europa. Investigadornan a señalá ku eksposishon na e metal aki pa hopi tempu a wòrdu mirá manera un problema moderno mará na fuentenan industrial, pero e eksposishon antiguo a bini di fuentenan natural, manera aktividat volkániko, kandela di mondi, for di tera, grondwater. Asina e análisis di Southern Cross University a mustra. Usando 51 djente fosil, e team a apliká téknika di laser geokímika na Southern Cross University i Mount Sinai pa detektá bandanan di plomo distintivo den e esmalte i e dentina. Awor, eksperimentonan di organoid ta revelá ku organoidnan di selebro ku genétika di Neandertal tabata mas mas perhudiká pa plomo, swa lood, miéntras ku e variante di e gen Nova One moderno por a mehorá sobrebibensia i idioma. Laga nos kontinuá ku nos notisia positivo. E tema di e notisia positivo awe ku nos kier kompartí ku bosonan ta komo lo siguiente, Empresanan di energia renobabel ta pioneronan di derechonan humano. Asina mes kompanianan di energia bèrdè ta resistí preshon pa bandoná medidanan progresivo i en bes di esei ta aktuando komo pioneronan den algun área di progreso di derechonan humano. Esei ta segun un rapòrt di organisashon karitativo ku sede na Reino Uní, e Sentro di Rekurso pa Negoshi i Derechonan Humano, BHRRC, a analisá práktikanan i polítikanan na 35 negoshi, empresa di energia bèrdè i a konkluí ku e sektor ta hasiendo progreso signifikante riba inkorporashon di derechonan humano den su operashonnan. Esaki, el a agregá, ta bini apesar di e ambiente di reto kreá pa polítikanan atverso di gobièrnunan. Kompanianan ta yegando na e echo ku un transishon di energia rápido por ta solamente uno ku tambe ta husto pa hende i ku ta respetá derechonan. Asina Caroline Avon di BHRRC a bisa. Esakinan ta señalnan positivo ku e sektor ta move den bon direkshon. Sinembargo, e rapòrt a bisa a bisa ku si e sektor tin mas trabou pa hasi, solamente dos di e bintidos empresanan analisá a wòrdu konsiderá di tin sufisiente polítika na vigor. pa protehá derechonan indígena. Sera e brecha aki ta absolutamente krusial pa un transishon di energia husto i sostenibel, asina Caroline Avon a agregá. I rekordando bo, wak si bo pasa pa buska kaba bo kofi fresco ayanan na Coffee Break. Kora ku anan ta roaste akinan mes na Aruba. Anto bo ta haña diferente tipo di kofi di diferente paisnan. Kora buska di bo na final di Caña Grandi. Si bo no sa unda ta keda, bo por subi ariba nos Facebook page of nos Instagram page. Bo ta mira awe mes nos a mustra ariba nos pagina kon bo ta hasi yega na Coffee Break. Ta na final di Caya Grandi net banda di e botica. Bo ta hañ'el bo por sea scoge pa sinta paden, sinta pafó, asina disfruta di bo di bo coffee y tambe di tur e hapjesnan cu nan tin. Y tambe ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion cu Setar, creando conexion. Y tambe Optica Moderna tambe tin nan servicio Vap Vap pa bo busca y nan haci bo test, bo test di bista, pa bo busca bo bo brilnan nobo, sea bo kier Cambia esaki, bo por pasa nan na Optica Moderna personalmente, bo por yama nan of tambe bo por contact nan via nan social media. Y e siman aki ariba djasabra mi ke recorda bo cu 25 di october for di nuebe or di mainta te cu un or CMB su Santa Cruz branch lo ta habri pa sirbi bo mihor. Pasa bishita nan y laga nan yuda bo cu cualkier asuntonan bancario non cash. Pa djasabra awor for di nuebor te ku unor di mèrdia. I tambe New England Insurance ta kla pa asistí bo ku kualkier di bo seguronan. Sea bo kier hasi un kambio, pasa pa un pa New England Insurance, nan tambe ta otorgá bo e porsentahe ku ya kaba bo tin akumulá, bijvoorbeeld ariba bo seguro di outo. I tambe Cuts and Curves ta habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Kòrda pasa einan i traha ariba bo kurpa, ariba bo salud. I tambe gradisiendo boso un bes mas pa sintonisá 90 Grado Bo Kompas den Notisia. Nos ta e mayan, djesesor di mèrdia, ku desde trae kontrol i producer Karina Wever, ami ta Gianni Reyderks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Djasabra 25 di òktober di nuebe or di mainta te un or di mèrdia CMB su Santa Cruz Branch lo ta habrí. Sea ta pa servisionan di préstamo òf mantenshon di kuenta, nos ekspertonan lo t'ei pa yuda bo. Nos ta warda bo pa sirbi bo mihó. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online! dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.